Ka chim cang bantuk atu nizan kan cawnmi hrawnghrang kan hngalh lomi thil tampi um men ko lai. A hngal ciami zong tampi kan um ko lai nain ṭhencho chinchinnak dingah kan chim lengmangmi kha a si ko. Asinain cunak zong an biapi deuhmi cu kan zumhnak lei ah kan kar hlan ning le Pathian he kan i pehtlaihnak ah hinak in thuk deuh kan ṭhen lo si ahcun Bawipa kan Pathian ngaihchia la si. Le cucaah cun tuchun ni caan ah hin a pakhatnak bik ah ruah ka duhmi cu kan zumhnak ah teh kan ṭhang maw? Pathian he kan i pehtlaihnak ah teh kan ṭhang maw? Khrihfa kan sinak a saupi cang. Denmark kan phaknak zong kan hal hna tikah hin kum hra, kum 13 hrawng nan si dih cang. Nan phak ka te nan zumh ning le atu nan zumh ning zeitluk in dah nan ṭhen? Nan phak ka te thla nan cam ning le atu zeitluk in dah thla nan cam? Nan phak ka i thawhlawm nan pek ning le atu nan pek ning zeitluk in dah nan ṭhen? Bawipa nih siter a kan duhmi cu vawlei lei zong ṭhencho i zumhnak thlarau lei zong ah ṭhenchoter kha a kan duhmi a si u le nau hna. Vawlei lei kan bank lawng i phaisa karh chin lengmang karh chin lengmang Laitlang lawng inn sak chin lengmang sak chin lengmang kha kha Bawipa mi hmuh a ṭhencho si lo. Minung mithmuh ahcun ṭhencho ngaingai kan si ko nain Bawipa mithmuh ahcun a biapi taktakmi amah he kan pehtlaihnak ah kan ṭhencho lo ahcun ṭhenchonak tlamtling si lo si. Le cucaah cun cu kan sining vialte cu kanmah tein kan ruah tikah kan theih lai. Laimi mi tampi cu ṭhencho cu chim loin zumhnak le kan pial bak si. Kan phak ah biakinn kan phan ngai. Nan nih le kong cu ka theih lo caah kanmah lei in van chim ta lengmang ko ning law an phak ka ahcun nubu thlacam zong kan tam ngaingai biakinn phan zong kan tam ngaingai asinain sau deuh kan um i rian kan van ṭuan motorka kanmah tein kan van i mawngh nubu thlacam kan tlawm chin lengmang biakinn phanmi kan tlawm chin lengmang member 700 hna kan si ai pummi 300 400 lawng hna kan si thong nih reng lo hna kan si aa pummi thong khat hmanh kan tling lo zei ruang ah dah si zei ruang ah dah si ruah lo awk ṭha lo nannih Khrihfabu tu nannih lei tu cu pumh a tlawm ngaingai an ti Monday to Friday cu pumh um lo ti awk tuk si an ti ka palh sual si cun ka ngaithiam u la Kannih US lei tu cu a si lo, kan i pum ngaingai. Cawn a thim nizan pumhnak a neimi zong kan um. Naruk nizan pumhnak neimi zong kan um. Program in ka ruah ahcun nanmah nak in kanmah lei program tam deuh si. Nannih nan program a tlawm te. Pathian he kan i pehtlaihnak ṭhanchonak ding ahcun program tampi um a hau ve dakaw. Zarhpini zing i vui khat te biakinn na ratmi cun na thlarau thazaang a ṭhangcho lo men lai. A caan caan cu mah hmanh cu pumh lo tam pah rih fawn. Zeitindah nifatin kan nunnak ding caah rawl kan ei si lo maw? Kan thlarau ṭhanchonak ding ah zarhkhat vui khat rawl ei lawng cun zeitindah a ṭhen khawh lai? Kei hrim cu rawl tlawmte ei tampi, vui tampi ei mi ka si. Nikhat ah vui li hna rawl ka ei tlawm tete in ei mi ka si. Ka pum a ngandamnak ding ca le ka ṭhawnnak ding caah nikhat ah vui li hna rawl ei mi nih zeitindah ka thlarau a ṭhennak ding caah nikhat ah ei lo hna ka um ahcun zeitindah a si khawh lai? Zarhkhat chungah voikhat te lawng hna ka ei ahcun ka pum tu cu pei ṭhang chin lengmang lah le ka thlarau cu thih te ko lai cu dawtmi unau. Nini ah mi tampi hna kan pum ṭhang chin lengmang ṭhang chin lengmang nain kan thlarau a zor chuk lengmang. Cucaah cun dakaw Paul nih van ṭial tikah khan a lamkip in kan ṭhen awk a si a ti tikah khan vawlei lei kan ṭhanchonak ding caah lak awk ṭha hrim lo. Kan thlarau a ṭhen ding kha biapi tuk hringhran. Midang a pialter tawntu hna, hlenhmangmi hna cawnpiaknak le cawnpiaknak tilet le thlichia bantuk a simi a kenkip ah a choihmi ngakchia bantuk si ti loin a ti. Mah hnu cu atu i kha van pehmi si. Ngakchia bantuk si ti loin kan kum cun kum 30 kum 40 kan hung si hna. Nan kan zumhnak ah teh kum 30 nih a si dingmi zumhnak kan tuah ma? Pathian rian kan na peknak ah teh kum 40 hrawng si ve cang dingmi nih a tuah awk kan tuah. Cucu dawkaw a phan tuk le nan zumhnak a pialnak hnga lo ding caan i ralring tuah u. A cunglei kan rel si ahcun cawnpiaknak ṭhalo vialte hna nih nan zumhnak a rawh sualnak hnga lo i ralring tuah u ti khi dawh. Laimi caah cun cawnpiaknak hmaan lo hi a phan kho tuk lai lo nain nan caah cawnpiaknak dik lo a tam tuk ve hi aw. Kan ca dawh cawnpiaknak dik lo dangdang tampi ve hi. Evangelist an ra lai cawnpiaknak dik lo a kan chimh la ti ka chim duhnak si lo. Pastor an ra lai cawnpiaknak dik lo an rak chim lai tinak si. Sihmanhsehlaw kan pawngkam ah hin kan theihmi aw hi Pathian aw si lo in dakaw aw dang tam tuk ve cang hi. Le cucaah cu i ralrin ngaingai lo ahcun a poi tuk lai. Cucaah Paul nih a ṭialmi ka rel tik ka lungtling tuk. Nan zumhnak a pial lonak ding caah i ralring u, ralring. Kan ralrin lo ahcun atu ding te i a si ahcun kanmah chan ahcun ṭha men ko lai nain kan fale chan ah hin biakinn an phan kho sual lo ti phan um ngai ngai. Hi tluk nan bia an ṭha mi hna cu mi tam deuh rak phan tuah u ca. Bethel Khrihfabu si caah Bethel Khrihfabu lawng a ti hna ti ruat hlah u. Biakinn hi kan damnak siseh, biakinn hi kan lawmhnak si tu a si ca. Thlakhat ah tampi kan pek, leiba tampi kan nei, zarhkhat a week khat te lawng rak phaknak ding cun pam tuk lo ma. Kannih kan biakinn hi a zungzal in Monday to Sunday tiang bak mi kan um. Cucu kanmah lawng kan si lo. Kan cawkmi hna kha an biakinn cawkmi an dih rih lo caah kan um ve lai ti an ti ca khan sa choh kan nei. Cucaah cu an um peng ve kan um peng ve. An hman lo poah kan hman a nuam taktak khi si. Biakinn a lawn ngai hi tlawmte. Annih le bang cu nikhat ni, nithum ni, ninga ni Sunday tel lo mu, Sunday cu chim hau lo si. Program an nei cu tuak tuak. Rian an ṭuan maw? An ṭuan tuk ve ko te. Kanmah nak hmanh busy cu an thiam deuh men la. Tuah ding an hngal deuh men la cu. Nikhat ni zan, pa bu, nithum ni zan, mino, niruh ninga ni zan, nu thla an rak cam hna cu tuak tuak. Nannih an ai te le pam tuk ti cu. Pam taktak dawh si cu. Kannih lei caah cun nannih lei cu an ai viar. Le nizan zong khan mah te tangka dih ahcun rat lo in Khrihfabu cawkpiak cun rat ka ti kong khan nannih lei cun a rak ṭhathnem lo ma kha. Tangka dihnak rak um lo cu ratnak ah. Kannih lei cu vanlawng a si caah khan nubu tinṭan tangka tampi kan dih cu. Nannih lei cu a hnu ah ka van ruah ṭhan tikah khan nazi pakhat pahnih hrawng cu kannih cu kan len khi dawh a si cu. Cu hna i a hla tuk nan ti ah khan cun aa ziah Denmark pawl he an tha thu ko lo maw ti ruah sual nan fawi te kan ruat bak rih hna lo he ruah sual a fawi te. Zeicahtiah cun kannih cu kannih Dallas hrim cu khuapi i si caah khan Dallas, Fort Worth, Louisville tin Laimi tamnak kan um i Louisville kan kal cun nazi pakhat le zeimaw Dallas zong si ko a meng cu nai ko traffic tuk caah khan a tlawm bik ka lei ah pakhat reng lo lawi le pakhat reng lo kan a len hmanh ah half day dih nain chiat ni kan tlolh bal lo ṭhat ni kan tlolh bal lo Dallas zong ngaihchiatnak an ton cun Dallas Fort Worth Louisville kan kal Louisville nih kan ton zong an ra ve ṭhiamṭhiam lam a hla ti mi ah hin Dallas ca piah tana um lo nan nih chinchin cu a nai tuk biakinn a lawn ding mi ah pam ka ti tuk Khuadang cu ka phak rih lo caah zeitluk in nan biakinn le nan umnak aa neih aa hlat ka thei lo nain atu kanmah keimah ka tlunnak angun nu tein a hla pawl ti si le a nai te cu kei caah cun tlawmpal kan rak ral bia kan rual kan phan colh peng bia pakhat a phi chuak manh bal lo cutluk a nai mi i nan rat huam lo ahcun a poi tuk lai poi tuk lai Harnak fakpi na ton tikah Bawipa nih a hla tuk an ti ve si ahcun a poi tuk lai dakaw. Le cucun kan biakinn hna hmang deuh tuah le ti kha cawnpiaknak cu a si lo nain ka si herh bia te cawnpiaknak a dih cang caah mu van chim ka duh. Ziah rianṭuan lomi pawl zong nikhat ni zan hna ah thla hung cam ve tuah u ca hlanmi zong si ti ṭung lo kanmah nih tawh kan neih si lo maw? Nithum ni zan hna ah pa pawl thla rak cam ve u ca. Nu lawng zong thlacam kan rinh ti hlah u. Thla pa pawl kan cam lo tuk ruang ah dawkaw a buai tuk cang he aw. Bu aa ṭhen ti cu ka ti bak ka lo. Pa ruang bu aa ṭhen ti cu ka palh sual la mu. Nain meeting ah cun ka kai lengmang ve caah nu meeting le pa meeting cu aa dang ngai ngai. Nan ka let lo na nan ruah dingmi cu nu pawl cu chim awk nan thei lo nan ti men lai nain kanmah le kan rian cio cun kan thei ngai ve cu kan thei ngai ve ko. Asinain kannih kan meeting cu a buai bal lo. Ka chen zat ceu hi meeting kai mi ka si keimah hi. Nu sin zong ka kai, pa sin zong ka kai nain nu meeting le pa meeting ca a adang ngai ngai. Zeicahdah a si hnga ti hi keimah tein ka ruah zungzal mi cu kan pa le pawl hi thla an cam a tlawm deuh si ko lai ti cu ka ruah cia ka ruah diam cia cang mi si ka phak hnu ka ruah mi si lo mu ka ruah zungzal mi dawh si cu le keimah zong kan pa ka ti peng mi cu meeting kai le tha tein thla cam tuah ka ti i set kat ve tuah thaizing hna chairman meeting hruai ding nih zei mihring sinak pi thawh hnga lo ka ti Alai zan zong in a zerh zong in isi meeting kum khat vui khat si i tu thla tu zerh cu meeting tuah ding ka si ti cun Bible zong rel ve ding i ap ve ding cu hnu ah hruai ding si ti hi kan pa hi ka rak ti ṭheo. Cucu kan dihlak caah a herh bik khi a si. Thla a cam ngaimi nun ah thintawi a har ngai aw. Thla a cam ngaimi nun ah keimah bian bia tlu seh ti a har ngai cu. I kian khawh dawh a si cu. Cucaah cun nu le lawng thla cam ti loin pa le zong thla cam ve tuah hna usih. Bible study zong kha tuah ve tuah usih. Kannih Khrihfabu khi Bible study cu Sunday zing kan tuah. Khrihfabu tampi nih Sunday zing an tuah. Mah le thiam ning cio in tuah ah ṭha ngai tiah ka ruahmi cu Bible study hi a si. Bible kong sining kan thei kho lo, kanmah tein kan rel kho fawn lo. Pakhat an ra, an chim, ai dang. Pakhat an ra, an chim, ai dang. Paul nih a timi ralrinnak zong hi kan ruah lo pin kan Khrihfabu chungah a tlung nga lo ti kan ti kho fawn lo. Zeicahtiah cun mah tein relmi le theihmi um lo ahcun khatlei ah khan an chimmi khatlei khan an phuanmi ai den tik ahcun zulh awk lam hmanh ai fiang lomi tampi kan fawi te cu. Le cu cu a ṭha bikmi cu kan pial tlau lonak ding ahcun a bia thuk chin lengmang rel tuah hna usih. Thlacam tuah hna usih. Kan inn ah kan cam ko ti hlah usih. Biakinn hrimhrim phanh ding bak kan sawm hna. Nan biakinn ṭha tuk hi. A dang zong ṭha ko la mah le tawk cu. Rian zong hi second shift ṭuanmi kan um, first shift ṭuanmi kan um. Nan nih hna cu an chim ning in business zong kan tuah lo nan ti le. Company rian ṭuanmi cu kan vai khet pah dih ko la va si ko. Zei maw zat cu caan zong nan ser ahcun um ko lai nain ser lo cun um bal fawn la lo. Zarhkhat a vui khat te tal nazi pakhat chung te kan nu le pawl biak ah thlacam tuah usih. Kan pa le pawl thlacam tuah usih. I kom tuah hna usih, thlacam tuah hna usih law kan Khrihfabu chungah hin daihnak, remnak, hnangamnak um khawhnak ding cu Pathian dawtnak lawnglawng si. Le cucaah cun kan ṭhangcho ngai tiah kanmah nih kan ruahmi ah hin Bawipa mithmuh ah ṭhangcho lomi kan si lo ding kha i ralring hna usih. Hruaitu upa vialte kan biapi tuk. Pastor thok in kan dihlak hmunkhat te ah Bawipa thangṭhat le thlacam kha daithlang hlah ti kha sawm kan duhmi hna a si. Cu kan nunnak i a langmi kan zumhnak cu kanmah he aa naihniam bikmi kan nupi le zong si ko hna seh, kan fale zong si ko hna seh, kan pasal le zong si ko hna seh, pek ding hrimhrim zong he Bawipa nih a kan cawnpiakmi a si. Nizan zong tampi ka chim cang phungthluk bia chung in. Miṭha mi hna nih cun an fa fa chin tiang ro an chiahpiak hna timi he pehtlai in tampi ka chim. Kan fale hi ṭha tein kan zumhnak a fekmi kan rawnh hna lo a si ahcun biakinn zong hi mi phan nih an tlawm te sual lai dakaw ti kha ka chim. Atu kanmah lei ahcun biakinn ngan pipi a khar cang cu. Zeicahtiah nu le pa nih zumhnak an rak ngeihmi kha fale sin phan kho ti lo. Laimi nih men ol tein biakinn ṭha ṭha cawk dawh si cu. Zeicahtiah a hngaktu pasarih lawng hna dawh an si cu. Biak nganpi sinain a hngaktu tarnu tarpa 20 30 an si. An ṭhekkhir kho ti lo. Zeimawzat cu pasarih pariat te lawng hna an si. Biakinn ṭha ṭha kanmah Laimi chung zong in a cawtu an um. Khuate lei deuh hrimhrim ahcun biakinn hme nawn hrim cu free in an hlenh tuk hna cu. Anmah nih hmennak ding um ti lo. An fale biakinn an phan ti lo. Anmah le an tar cang i zarhkhat a vui khat an phan kho ve ti lo. Kan biakinn cu nanmah nih hmang ko, free tein hmang an ti cang hna. Zeicah dah si u le nau? Dawtmi nu le pa hna, kan zumhnak kha kan fale sinin kan tlen lo ahcun, kan nunpimi Pathian kan i pehtlaihnak kha kan fale nih an hmuh ve lo ahcun, hi hnu kum nga ah, kum hra ah kan fale biakinn an phanh lo tikah cun kan ngaihchia tuk te lai. Laimi nih kan neihmi biakinn hna kha miphun dang sin a kal lo ding biapi tuk dawkaw. Biapi tuk tuk. Kanmah nih kan tlaih peng ding ah biapi tuk tuk. Cu nun si lonak ding ah cun nin ni ah hin kan zumhnak kha ṭhawnter a hau. Kan zumhnak a feh chin lengmang a hau. Vawlei cung chaw le va zong nih kan zumhnak thlu hlah seh. Kan rian zong nih thlu hlah seh. Bawipa lei kar kan hlan lo si ahcun vawlei thil hna nih hnangamnak a kan pek khawh lo zia ka phak zan tampi ka chim. Kanmah cu chim loin vawlei cungah a fim bikmi siangpahrang, vawlei cungah a rum bikmi Solomon siangpahrang hmanh kha a vawlei thil hna nih hna a rak ngamh lo kha. Nangmah le keimah chinchin cu zeitluk i kan rian ṭhat zongah kan rian nih hna kan ngamh lai lo he. Kan bank ah phaisa tampi um zongah kan hna a ngam sual lai. A donghnak cun pakpalawng a si dih te lai. Le cucaah cun a biapi bikmi cu kan zumhnak hi ṭhawnter chin in cu kan neihmi zumhnak nih zeitluk in dah lawmhnak a kan pek ti kha kan kalpi a hau. Hebrew ngan paruk a hme pakhat ah kan hmuhmi cu cucaah hmailei fong chin hna usih. Khrihfa cawnpiaknak a hram kan i dopnak kha hnulei ah kaltak hlah kaltak usilaw a tlamtlingmi cawnpiaknak kha fuh hna usih. Santlai lomi rian kha a hram in i dongh ṭhan lengmang ti hlah usih. Cun Pathian zumh zong kha a hram in i thok lengmang ti hna hlah usih. Kum zakhat a si ve cangmi zumtu hna nih zeicahdah a hram in kan i thok ṭhan ti lai? Hmailei kan kal caan a za ve cang. A hak deuhmi rawl ei caan za ve cang. Ngakchia nih mama nei i mama ei pengmi cu a dam lomi an si. Ngakchia kan si lio mama kan ei i a hmaan ko. Nain upa kan si tik cun kanmah le kan kum rup in rawl a hakmi ei a si. Asinain atu ah zumhnak lei ah mama kan ei ko rih si ahcun a dam lomi kan si ko lai. I thok ṭhan lengmang ti hlah. Ṭhawng chin lengmang kar hlan ding kha a kan cawnpiakmi a si. Le cucaah cun Khrih dawtnak kan theih ka te i kan nunning kha ruat ṭhan in atu ah Khrih dawtnak na theihnak kha a cheu cu kum khat zong si men lai. Na kum cun kum 30 kum 40 zong va si ko hmanh law Khrih dawtnak nai fian lo cu na rak ṭhang lo hrimhrim. Nai fian hnu tal ah na ṭhen rih lo cu a poi tuk lai hi aw. Kai fiang ti ve ṭung i ṭhen lo cu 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 a poi tuk lai. Kan a fian lo si ahcun kan kum cun kum zeizat paoh va si ko seh. Zeiti awk dah ṭha kan hngal leh lo cu ta. Sihmanhsehlaw kan i fian ve ko ṭung ahcun dawtmi u le nau hna rawl hak ei caan a za ve cang. Mi nih pek chommi tuh chommi si ding kha si lo. Kanmah kan nun nih mi hrawmh ve ding hrimhrim kha a biapi tuk ti kha ka nunnak ah um zungzal. Mi nih bawmh pengmi si hlah usih. Kanmah kha zumhnak lei zong mi petu si ve kha zumtu kan nun a si. Zumtu kan nun a si. Timote cu kuat zong kan hmuhmi cu phung kha chim hna, a caan a rem zong rem lo zong ah chim hna. El a herh ahcun el hna, chimhrin a herh ahcun chimhring hna, a nawl in nawl a herh ahcun nawl hna le lungsau thinfual in cawnpiak hna. Kan fale caan ah cun cawnpiak zong an har. Sihmanhsehlaw a caan a rem zong rem lo zong ah tuah hna. Caan neih lo zong a tam ngaingai. Asinain caan rem hngak ti hlah u. A caan a rem zong a rem lo zong ah cawnpiak hna law, a herh cun chimhring hna law, a herh cun nemnak toidor in a nawl in nawl hna law, cawnpiaknak tuah cang law. Kan neihmi zumhnak kha kan tlen ṭhan lo ahcun Laimi ramdang a saupi kan kal kho lo. Pathian tel lo miphun kal kho lo si. Bawipa hruainak tel lo in Khrihfabu kal kho lo si. Cu kal khawhnak ding ahcun atu ah nulepa nih kan neihmi hna zumhnak he a nei rih lomi kan fale sinah tlen hrimhrim a hau. A biapi tuk hringhran. A pahnihnak ahcun cu kan zumhnak i a chuakmi kan nunnak teh kan nun ziaza teh ai thleng maw? Ruat ṭhan hmanh hna usih. A cheu cu kan zumhnak a ṭhawng ngai kan ti nain kan nun can ziaza ai thleng bak lo. Thleng bak lo. Zumhnak lei cun kan sang ngai. Sinain nun can ziaza ai thleng. Cu zong cu a poi tukmi si ai. Zumtu kan si ko na law a caan ah cun zum lotu na nak man in dakaw kan nun cun ziaza aa dawh lo deuh cu u le nau hna. Dawtnak kan hei neih lo ning te hna, thlachiat kan hei ruah lo ning te hna, kan hei i phorhlawt ning te hna, ruat ṭhan hmanh usih. Hlan lio ah khan pipu chan ah khan zeitluk in dah dawtnak an nei nan theih dih ko lai. Nun can a A hmaan khawh ning. Innka hret hmanh rak um lo ti si khah. Anih cu khuaruahhar si. Nai Israel kan kal ah khan nan passport kha tlau a tam tuk caah nan tai nan sawp lai kan ti. A cheu cu oh inn nan oi lai an kan ti. Passport thuhnak ding ah hin bek bei za lo an ti cu tuak tuah u. Cutluk in a sualmi vawlei cungah kan kal si. Bek nan bai cun hnulei zong nih an chuh hna la ti si. Cucu nan hmailei nan ṭem chih lai e. Zeitik paoh ah na passport cu nangmah he ai ṭhen la lo tiah kan kal hlan ah a kal ciami hna nih an kan chimh. Cutluk cun vawlei cung hi sual cang sih unau. Kan kal tikah cun kan tourist guide nih khan oihmi te rak kan tuah piak le yo oih pek khi si. A tlau sual la tiah. Chim duhmi cu kan nun ning a dik lo ning khuaruahhar a si. Dawtnak kan neih ti lo ning khuaruahhar a si. Mi thil tlawmpal te hei lak zong kha kan caah poi ti lo. Cuai deu zong kha dawkaw kan caah poi ti lo cu. Asinain hlan lio kan pi kan pu kha zumtu an rak si lo kha. Khrih dawtnak an thei lo nain dawkaw an nunning a rak thian tuk kha. A rak i dawh tuk kha. Kannih cu kan piangthar kan ti. Kan i fiang kan ti ko nain kan nunning a zohchiami tam tuk. Kan hnipuan hruk ei thawk in siseh, kan biachim holh rel in siseh, kan tuahsernak in siseh, zumtu nun he ai tlak lomi nun tampi kan nei. Cucu ruah ṭhan caan za lo maw dawtmi u le nau hna. Peter cakuat ah kan hmuhmi cu nan ziaza kha lawhkimi hna hmanh nih a ṭha an timi siseh law atu ah cun miṭhalo tiah an ti ko hna lai nain nuncan ṭha in nan nunnak khan anmah hrimhrim nih an hmuh lai i Pathian cu mi vialte biaceih awkah a rat ni biaceih awk i a rat ni ahcun an thangṭhat lai. Zumlotu hna hmanh nih kan ziaza a ṭhami thawngin Pathian an thangṭhat ding kha Baibal nih a kan cawnpiak ning si u le nau hna. Kha kannih te atu aho ziaza dah kan la? Aho ziaza dah kan nun? Aho dah kan model a si? A caan ahcun zumtu kan caah cun Jesuh kha kan model a si awk si ko nain kan i zohchun dingmi a si ko nain Jesuh si loin kan hawinu hna a rak si diam ai. Kan hawipa hna an rak si diam ai. Minung pakhat kan hmuhmi hna kan hei uar phot ahcun anmah design te khan um dih si ko. A sam tuah zong amah ning te, a hnipuan hruk ei zong mah ning te, a biachim holh rel zong amah ning te. A taktak ti ahcun zumlotu nih cun an uarmi paoh va cawng ko hna seh, vawlei cung pei si cu phung si ko. Nan zumtu hna nih cun a si awk si ti lo. A taktak ti cun kan uarmi cu um phung si ve ko ee, vawlei cung pei si cu. Uar kha sual ka tinak si lo. Nain cawng hlah usih. Uar ko usih, a poi lo nain cawng hlah usih. Cawn kha a poi si. Kannih nih kan cawn dingmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nuncan ziaza tu kha si ko seh. Zeicahdah zumlotu nawl kan vai cawn lengmang? Chan nih a pek tiah an ti le chan a pek ruang ma si zei ruang si cu ka thei lo nain ai ningcang lomi tampi kan um. Kan mino hna an hruk ei ning in siseh an tlonlennak an kal umnak hmun zoh tikah hin aa ningcang lomi thil tampi um. Cucu Jesuh Khrih nuncan ziaza he cun ai dang tuk dakaw, ai dang tuk dakaw. Thei ko usih, hngal ko usih, sihmanhsehlaw cawng hna hlah usih. Vawlei cung a si caah vawlei cungah cun thil tampi an chuak thluahmah lai. Thil thar an chuak lai. A pawmi um peng lai, thar chuak peng lai. Vawlei tiluan ma kan dawi peng lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih sining dah kan dawi lai ti ruah ngai ngai ruah ngai. Cucaah cun kannih innchungkhar nih hin aho ziaza dah kan lak ti kha tuchun ruat ṭhan hna usih. Hringtu nu le bik nih khan keimah nih ka tuahmi thil te hi aho ziaza dah kaa lak? Aho design te dah kaa lakmi a si? Kan Bawipa Jesuh Khrih cawnpiaknak maw a si? Ka hawinu pungsan dah a si? Ka hawinu duhning dah ka nun ti kha ruah ṭhan caan a za cang. Kanmah uarmi si loin Bawipa nih siter a kan duhmi i nun ding kha tuchun ah hin kan sawm hna. Zumlotu hna nakin kan thin tawi deuh tuk fawn. Zumlotu hna nakin thinsau ngai ding kan si nain caan ahcun zumlotu nakin kan thin a tawi deuh ngaingai. Caan ahcun zumtu ciocio hmanh piangthar kan thin tawi chinchin. An bak ti Johan nu nih. A caan ahcun Khrih dawtnak kan thei ko nain Khrih chungah hram thukpi kan thlak lo ahcun kan thin tawi ngai. Chawnh awk kan ṭhat lo caan dawh tampi cu. Fale nih chawnh ngam lo ding mi pa le pawl, fale nih chawnh ngam lo mi nu le pawl dawh kan rak tampi kha. Kan rak tampi kha. A taktak cu nizan zong ka chim cang kan Bawipa Jesuh Khrih cu zeitik paoh chawnh ngammi si. Chawnh khawhmi zong a si fawn cu. Available si peng ka ti kha. Zan tim na auh tik zongah available si kha. Chunlai cer i nangmah te lawng lungthei vansang um caan zongah anih cu available si kha. Pa le pawl fale sin ah kaa mel lo kan ti ṭheo si lo maw? Caan kan pe kho lo kan ti ṭheo si lo maw? Nu le pawl kan i menh lo kan ti ṭheo si lo maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih cu kan dihlak caah available a si. Caan a pe kho pengmi a si. Ai ready pengmi a si. Kannih cu a caan ahcun kan minung sinak nih a tei tuk caah vawlei thil nih a kan nenh tuk caah hin kan pawngkam caah kan fale caah ready kan si kho bal lo. Available kan si kho bal lo. Le cucaah cun fak piin kan nunnak ah hin kan schedule kan caan hman ning kan ṭhutdir ning zong hi zoh ṭhan a hau hrimhrim. A luan ciami kum tampi chung i kan nunning in nun peng awk a ṭha ti lo. Khrih dawtnak kan theih hnu ahcun thlennak nun a um ve hrimhrim awk a si. Mi tampi nih cawnpiaknak kan hmanmi cu keimah nih ka tuah ning in tuah hlah law ka chim ning in tuah ti si ṭheo. A ngah ti lo kha bantuk cawnpiaknak kha. Hruaitu ṭhalo cawnpiaknak kha ngah ti lo. Ka chim ning tuah law ka tuah ning tuah ti kha. Fale cawnpiaknak zongah hruaimi cawnpiaknak zong ṭha bik si. Khrih he kan i pehtlaih cang hnu ahcun kan nunning cu ai thleng hrim hrim awk si u le nau. Khrihfa kan si Khrih dawtnak kan theih cang hnu hnu ahcun ai thlen hrimhrim ding si. Kan uarmi zong ai thlen ding dawh si cu. Na pianthar hlan in na uarmi ai thlen lo cun something sa. Na pianthar hlan in na uarmi na kal duhnak hmun le na pianthar hnu in na uarmi thil na kal duhnak hmun ai khat ko rih ahcun check ṭhan a hau, check ṭhan. Pathian dawtnak theih hlan ahcun bia an phak har ngaingai cu, har ngaingai cu. Hawi le inn len hna dawh rak nuam deuh cu. Party kal hna dawh nuam deuh cu. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak nai fian ahcun number one cu biakinn si peng ko lai. Number one cu pumh kha si peng ko lai. Civui zong in va si ko seh, conference zong va si ko seh. Sahlawh cingla nak hmanh in number one cu na biakinn si te lai. Khati ti ruang ah sahlawh cingla dawt lo ding tinak a si lo. Khuami dawt lo ding tinak a si lo nain nai fian cikcek ahcun number pakhatnak ah Pathian chiah lo a ṭha lo. Kai fiang ti zong i a pahnihnak ai kan chiah peng. A pathumnak hrawng a si peng ahcun ruah ṭhan a hau, ruah ṭhan a hau. Ai thlengmi hna nun ahcun Bawipa nih khuaruahhar rian ṭuan dawk. Korin kuat hnihnak 15 pasarih ahcun mi zeihmanh nih Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Kan nunning hlun kha a loh dih hrimhrim awk dawh si cu. Direct pi in loh khawh lo zongah duhsah tein duhsah tein a loh kha nunning thar kha ai thawk cang. Khrih dawtnak theih zongah amah ning te Ṭhennak zong um fawn lo ahcun cucu Jesuh nih a kan cawnpiak ning si lo. Paul nih a kan cawnpiak ning zong a si fawn lo. Cucaah cun kan Baibal kan hmuh ning kha si sual a fawi te. Matthai pasarih 21 ahcun ka pa ka pa a timi paoh nih vancung khua an kai lai lo. Ka pa duhnak a tuahmi lawng kha vancung khua an phan lai. Dawtmi u le nau hna, ka i chim peng i nunnak thlen lo ngah lo. Na ka cun zeiti paoh khin va chim ko. Na nunnak ai thlen ve ṭung lo ahcun vancung phak lo dawh a fawi te aw. Cucu Baibal dawh a kan cawnpiak cang cu. Ka pa, ka pa ti khawh ngai ko ṭung i nunning ah thlennak, nunnak thar um lo ahcun vancung khua an phan lai lo. Ka pa, ka pa timi paoh nih vancung khua an phan lai lo. Ka pa duhnak a tuahmi lawng nih an phak lai. Kan nunnak ah kan Pathian duhnak tuah lo ahcun vancung phak dawh si lo hi. Na cucaah cun nifatin kan tuahmi zeidah a si ruat tuah hna usih. Nifatin kan nunnak ah kan kaa lawng nih chim ti hlah seh. Practical in kan nunnak kha kan thok lo si ahcun he kan rianhmi kan biakinn te hna zong thawhlawm kan pek lengmang mi hna zong caan pek in thla kan cam lengmang mi hna zong hi vawlei cung tiang a si te ko lai. Sihmanhsehlaw nunnak in ai thlen kha Bawipa nih a hngah pengmi si u le nau hna. A caan ahcun hruaitu pastor thok in hruaitu vialte kan nun zong hi tampi thlen hau. Kan kaa cun kan thiam ngai le nunnak ai thleng bak lo cu. Thinlung tak in ai thleng bak lo cu. Tuahsernak zong ai thleng bak lo cu. Cu nun cun mi kan hruai kho fawn la lo. Vancung phak khi cu va um rih seh. Vawlei cung ca hmanh a sinpi lo. Tlamtling kho lo. Cucaah cun zumhnak kan neihmi kha kan nunnak ah a langh ding bak kha Bible a kan cawnpiak ning si ko unau. Cucaah cun dakaw Jeim a ngan pahnih a hme 26 ah cucaah cun pum cu thlarau nih thlarau in a thih bantukin zumhnak zong tuahnak loin a thi ve. Zumhnak kan nei kan ti len ko zongah zeitluk i hallelujah amen kan ti ko zongah kan tuahnak in a langh lo i kan nunnak in ai thlen lo ahcun a thimi bantuk a si. Nunnak a langh hau cu unau. Nunnak langh ṭung lo cun a fawi te aw. Fawi te cu. Nunnak in tuah ṭung lo cu a fawi te cu. Pathian nih a kan dawt tik zong ah hin tuahnak an lang si lo maw? Fapa Jesuh Khrih bak pei a kan pek cu. Nunnak bai pe pek cu a lakah in kan dawt hna tiah Fapa Jesuh Jesuh Khrih kan pe hlah si lo. Nangmah le keimah chi dirhmun kan phak ṭung la. A kan dawtnak cu tuahnak an lang si. Kan zumhnak kha tuahnak a langh ve hrimhrim kha. A si awk si. Cu si loin kan nunnak ah kan theihmi kan hngalhmi lawng a chim in kan chim chung paoh ahcun mi nih kan ṭhatnak an hmu kho lo. Bawipa sunparnak a lang kho lo. Le cucaah cun kan Baibal nih a kan cawnpiak ning in kan zumhnak hi tuahnak aa tel lo ahcun a thih lai caah pum zong thlarau lo in a thih ve caah kan tuahnak an langhter ve hna ti kha sawm kan duhmi hna a si. Cu kan tuah dingmi cu khoika dah langh lai? A caan ah cun ka thiam lo ti ka tam tuk fawn. Zeidah ka chim lai? Zeidah ka tuah lai? Ka hngal lo ti ka tam ngai. Nain kanmah kan rianṭuannak ahcun kan thiam dih fawn. Caan zong kan pek khawh dih fawn. Sihmanhsehlaw Khrihfabu caah Bawipa ram kauhnak ahcun thiam lo zong a tam tuk, menh lo zong a tam tuk cang. Cucu zeitindah kan tuah ne lai? Fakpin ruat hmanh hna usih. Rom ngan 12 paruk ah khin laksawng kong kan hmuh. Nizan zong khan zeimawzat cu ka chim nain van nolh ṭhan ka duhmi cu zeidah a si tiah cun laksawng phun dangdang kan hmuh ciomi cu Pathian nih a kan pekmi vel kan hmuh ning cio in kan hman awk a si. Laksawng kan hmuhmi cu Pathian bia chimnak a si ahcun zumhnak kan ngeihmi ning khan kan chim awk a si. Midang rianṭuan kha a si ahcun cuticun kan ṭuan awk a si. Cawnpiak kha a si ahcun kan cawnpiak hna awk a si. Midang thazaang pek kha a si ahcun thazaang kan pek hna awk a si. A tanglei khan tampi um. Efesa cu kuat zong um, Korin cu kuat zong um. Pathian nih in thil ti khawhnak kha rak pek cio lawng te kan si. A kan pek ning tu ai dang dih nan pek mi lawng te kan si. Cu a kan pekmi cu kanmah le kan sinak zawn cio ah aa tlak ning hman ding hi Bawipa Jesuh Khrih nih a kan fialmi a si. Nizan zong tampi kan chim cang. Kan thiam lomi le kan hngalh lomi Bawipa nih a kan hal lo. Sihmanhsehlaw kan theihmi, kan thiammi, kan ti khawh ding chungin Bawipa nih hin kan nunnak ah langhter le hmanter a kan duh zungzal ti zong kha philh hlah usih. A caan ah cun thiammi tampi kan nei nain kan hmang siang lo ngaingai fawn. Khrihfabu chung zong a cheu cu talent tampi pekmi nan um. Nain aa hmang lomi tampi kan um fawn. I hmen lo hi hmualnak dawh a si cu takte ti ahcun. Namte khi nan theih ko i a tharmi te va caw u law hmen lo tein chia peng u law zeidah a lawh te lai ti cu nanmah nih nan theih ko. Kum zeizat chung ka dah hman awk ṭhat la. Caan zeimawzat chung cu a ṭha men lai nain a donghnak ahcun cirik nih ka ih ti ko lai. Hman awk ṭha bal ti Pathian sin kan hmuhmi thiamnak pawl hi kan hman ve lo si ahcun hman awk tlak lo le hman awk lo ai chuah te lai. Talent pekmi chungah hin a tampi chungah music thiam te hna a har ngai ngaimi a si. Le A caan ahcun atu bantuk sound system tuah te hna music lei kha mi tampi nih kan ti kho lo. Kan ti khawh lo tikah kha hna pawl nih an i hman lo ahcun Khrihfabu kha a tlamtling kho lo. Kha hna pawl nih an thiam ning te an hman tikah zeitluk in dah aa dawh. Cu bantuk rawl chuan thiammi hna nih Khrihfabu sin an hman tikah zeitluk in dah kan caah ṭhatnak, khimnak a si. Kanmah le kan thil tinak, thil ti khawhnak cio kan hman tikah hin zeizong vialte tlamtling dih. Pum kha a ban aa tel lo, pum tling lo ti cu nan theih cia tukmi a si. Pum kha a ke pakhat aa tel lo cun a tling lo ti cu nan theih cia tukmi a si. Pum a si maw a si ve ko nan a tling lomi, a dam lomi a si. Khrihfabu chung zongah kanmah le kan thil ti khawhnak te kha kan hman cio tikah hin a tlamtling ṭheo si, tlamtling ṭheo si. Na cucaah cun thil ti khawhnak Pathian nih a kan pekmi hi Bawipa ca hman dingah hin i siang u sih. Laiholh in a chimzia ka thiam lo i a ciat kai hlah u sih. Kan hman thiam, kan thiamnak kha midang nih an herh tikah siang ngai in i pe u sih ti khi chim duhmi si. Caan ahcun a ciat kan kai ngai ngai le mi kha bawmh colh ko dingmi bawmh duh loin hei um hei ti bantuk. Laimi kan zia. Mi nih bawmh hal tikah bawmh le hei tim pah fawn ko ṭung. Lungtho tein kan bawmh la hei ti ah khin ṭha tuk hnga nain eh ka manh hnga maw van tuak ta hau hei ti. Na lawi in rak ka chawn te hei ti. Van chawnh tikah le phone van tlaih lo. Van ka au ṭhan te seh hei ti. Van auh tikah le khe um ta rih aw keimah nih kan auh ṭhan te la. Asilole zanlei ka auh ṭhan te hei ti bantuk. Vui khat ah kan bawmh la ti a dih ko dingmi kha vui thum vui li hrawng kan chawtter hna. A chiat kan kai khawh ning khruh. Rawl chuan zong na fial cu na thawh khawh ding thawh la te ko. Ka met nga ma met lo tam tuk hlat a herh tu cun va hlet ko mu. Ka palh sul la mah kha cu. Na rian tuan nak na khawh herh ta cun va hal ko. Na a hal a hau lo mi na hngalh cia ahcun lunglawm te thawh ding dawh si cu. Lunglawm tein thawh ding si. Kan thiammi kha aa lo cio aa lo. Tahchunhnak chim ding kha tuzing kan chim thlu khawp lai lo. Na thiam phun te si ahcun tuah lengmang ko. Na thiam lomi cu zeiti awk dah ṭha. Sihmanhsehlaw kan nunnak ah hin i sian nun um lo tikah cun midang caah rak thlum al lo si. Na bawmh ko nain a caan ah cu aa lawm lo aw. Lai ah khan pakhat nu kha bawmhnak a kal le kan bawmh ko la ka ti. Sinain Israel kal ding ka si, Denmark kal ding ka si caah ka tlun hnu lawng kan bawmh la. Anih khi ziah na fial lo ka ti. Anih bawmh cu ka duh lo a ti. Ziah ka ti le a kan bawmh ko nain kai lawm bak lo a ti. Zeitin thla an ti ka ti le ka chim la ka ti. Ka chim duh hlah ka ti ve keimah zong. Na ka chim ahcun mi sin kan phuan lal ṭha lo ka ti. A ti ning cu ka thei lo. Phone zong he phone te ah khan a tlai kho lo ti. Ai bawmh pa zong kha zeitin dak ai ti lengmang thei ve hlah. Le um ko seh. Le kan hngah ko la ti le a zawtnak kha a zual mi si lo mu physical check up si ca khan. Ka hei chim duhmi cu hei bawmh ve ko ṭung i mi ngaihchia hei tuah pah ningzak lak te hei ti pah ta kan thiam tuk me kan thiam tuk. Nan lungtling ngai rua he. Kan thiam dih cu nu zong kan thiam cu ka thiam tuk ve kei zong. A caan ah cu ka huam pah lo cun ah ka chawn ṭha te kai ti ve tak ko hna cu. Inn ah ka si ke cul ka zoh ta la ka ti ve ko. A caan ah cun bawmh le kan timh ko hna nain khi thil kan tuah tikah khin mi lung aa lawm lo. Kannih cu Bawipa nih a kan ser tikah hin mi lunglawmhtertu ding dawh ser kan si cu. Va le lunglawmhtertu ding dawh ser kan si cu. Nupi le lunglawmhtertu ding dawh ser kan si cu. Fa le lunglawmhtertu ding dawh ser kan si cu. Mi a chiat kai i mi ngaihchiatter ningzahter chuahter ding sermi kan si lo. Na cucaah cun thil hme te lo nain kan ralrin dingmi tampi um, tampi um. Kan Baibal kan hmuhmi cu Efesa 4 11 in 12 zong ah siseh, Korin cakuat chung zong ah siseh, Pathian nih a kan pekmi thil ti khawhnak kha Bawipa sunparnak a hmang ko u. A taktak ti ahcun Khrihfabu chung kan i pumpek tik zong ah hin pastor ca kan i pe tiah kan ruah caan tampi um rih fawn. Hruaitu le si i ṭuanmi ca kan i pek caan um rih tiah kan ruah a si tiah kan ruah caan um rih fawn. Sinain Baibal kan zoh chih ahcun Kolos a ngan 3:23 ah kan hmuhmi cu zei thil nan tuah tik paoh ah minung ca si loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput ngei in nan lung dihlak in ṭuan u. Bawipa nih nan ṭuan man kha an pek hna lai kha philh hlah u. A mi caah chiahmi laksawng kha an pek hna lai. A rian nan ṭuanmi pei taktak cu Khrih kha pei a si cu tiah a ti. A caan ahcun pastor pa ca kan ṭuan rua ti hna maw kan ruah theih hlah. Hruaitu ca kan ṭuan rua ti hna maw kan ruah theih hlah. Lo aa pek a tam tuk hei ti bantuk, thawh le bur tam tuk ti bantuk kan nunnak um tikah lunglawmhnak um lo si. Cheuhra cheukhat kan pekmi zong pastor pa kan pek si lo. Pathian kan pek si ko. Lo ah kan pekmi chung kan ṭuanmi zong pastor pa ca kan tuah si lo. Pastor pa thluachuah hmuhnak ding caah na tuahmi si lo. Nangmah na thluachuah hmuhnak na tuahmi si ko. Le cucaah cun zei thil kan tuah paoh ah hin minung caah a si ti lungput neih loin kan tuah piak taktakmi Khrih caah a si ti kha thei zungzal ko hna usih. Khrih caah a si ti na theih ahcun nai nuam tuk lai ee. Chungṭuan ha nuam ning dawh khuaruahhar si cu. Kei chungṭuan ka huam ngai cu. Zeicahtiah cun pastor ka ṭuanmi cu laksawng um la lo cu, lahkhah pek ka si cu. Nan chung ka ṭuan ahcun a lakka si lo ti ka theih ve cu. Vancung khua ka sui luchin dawhtertu an si te lai ti kai fiang ve cu. Kan bu nu bu pawl nih ah pastor chung ṭuan cu ṭha lo an ka ti ṭheo. Pastor ka sinak cu lahkhah pek ka si caah ka volunteer khawh fawn lo caah vawlei cung ah tling tein lahkhah nan ka pek le ka hmuh dih cang. Vancung khua hmuh dingmi cu zeitel zeitel tuah ve lo cun si kho lo ka ti ṭheo. Cucu ka lungtak te si capo a chim tiah ka ruat hlah u. Zeicahti cun lahkhah in ṭuanmi kan si caah kan nih cu vawlei cungah tampi laksawng kan hmuh cang. Lahkhah pek kan si cang caah a hlei in midang bawmhchanhnak ṭuannak te tel ka tuah ve lo ahcun ka nunnak ah siseh ka innchungkhar ca zongah thluachuah um lai lo. Cucu kai nunpi mi ka dam chung cun ka tuah la ti zong ka ruahmi si fawn. Sinain a caan ahcun kan schedule ai tet tuk caah khan phungchim ding hna kan si cun chung ṭuan awk ṭha ti lo. A lawn caan paoh ahcun a si khawh ahcun midang bawmh cu a nuam tuk. Midang ca rianṭuan kan rak timi kha Khrih ca a si ti kan i fian ahcun a nuam tuk. Nai fian lo tu cun aw zai ding tam tuk. Annih chung an rian fial tam tuk hei ti bantuk. Ah, pastor pa ami au khuan tam tuk ti bantuk. Amah nih tuah huaha ṭung lo in organize a tuah le kanmah a kan tuahter ti bantuk chimrel ding tampi nan nei ko la. Nain Khrih ca a si tiah nai fian ahcun an fial dedeuh, nai lawm dedeuh la dakaw. A lawm dedeuh. Ai fiangmi nun hna ahcun aw an lawm taktak dawh si cu. Lo ah pek. Le kanmah bu zongah hin ai fiangmi cu an fale an dam lo zongah an thawh peng. Fale zoh lo kha ka chim duhmi si lo. Nan caan an ser khawh peng, an ser khawh peng. Thluachuah a si ti kha an hngalh tikah khan na lawm tuk. Ai fiang lomi hna nih cun Khrihfa upa si zong hin ah thawh khawh a si bak lo cu. Nu upa si zongah thawh khawh si lo. Fial lo ahcun mah ca lawng te khan caan kha si dih ko. I zat ti um bal lo cu caan cu. Zapi zong nih za lo ti chinchep, Laimi ca hmanh thiam lo chinchep. Mi ca cu chim hlah mah ca hmanh kan za lo dok aw. Pumh kan tlai lengmang kha si lo maw? Zeicahtiah kan i fian lo ca si cu unau. Ai fiang mi nih cun aw mah ca si lo midang ca nun dawh neih si cu. Sau tuk i hna khi piangthar mi nih cun an i tlak zim bak lo. I tuk hna cam pam ti dawh ruah si ko cu. I fian lo cun cei ko. Zan khat nazi para para sat ṭaih a kum kum i kha fawi tuk. Nain i fiang tuk. Na rian a tam tuk kha na hngalh ahcun na it kho bak kha lo. I khawh dawh si lo cu. Ngandamnak he aa tlak cun i cah hau nain i khawh si lo, i khawh si lo. Rianṭuan ding na pawng a tam tuk kha philh hlah. Na ruahnak ahcun A leng ah pastor bantuk in rian ka ṭuan ṭung lo. Company rian ka ṭuan ṭung lo na ti lai nain dawtmi nu le hna na hram te dawk rian an rak tam tuk khah. A dong lo dawh cawnpiak dingmi fanu fapa na pawng ah na hel lengmang ko kha philh hlah. I hngilh peng awk ṭha ti lo hi. A caan ahcun kanmah thawh hlan kan fale an tho cu. Zeitluk ningzak dah a si. Kan thawh hlan tho le TV an rak zoh phone kan pek hna le hnangam em nan it le nan mitku a thawt khawh ne ka khuaruah ka khuaruah har kho tuk mi cu khi si. Zeicahtiah ahcun zeicadah fa nih phone a tongh la le a rak a hna ngam tuk la le phone he in a um la ti thei ko bu mitku thawt khawh tuk khi. Nan daw bak hna lo ka ti. Nan fale pawl an lungfim rih lo ka van chimh ta hna kha. Pastor nu nih rak chim te hna seh. Nu le thawh hlah nu le tlai tuk thomi pawl cu nan nu le nih an daw hna lo ti kha rak cawnpiak te hna lai. Zeicahtiah cun rianṭuanmi kan si caah i caan cum ko e nikhat ah nazi pasarih ka i awk timi cu um suai ding si ko. A tlawm bik ah nazi paruk pasarih tal nih i lo ahcun na ngandamnak a ṭha fawn lo. Cucu nan theih ko lai ka zumh. Asinain a herh ti lomi tam tuk kha kan i kan i tuk ruang dawh caan kan zat bal lo cu. Kan i khi a sining kan i duh sila nizan ah tam tuk kan cawn cang kha. Nazi pali panga hrawng dok a hlei kha. Nazi pariat i hnu ah pariat ṭuan hnu ah a hlei rih. Na fa kha telephone le iPad TV na pek lo cun a ngam la lo cu nazi pahnih chung na ihmi chungah khan an tuai tuk cang la. Hna an hnawh tuk la. Thawh lo awk ṭhalo an tuah kho la. Asinain kha thil na pek ahcun a hna ngam tuk le amah lawng chun a tlak chiah hmanh um kho la cu. Le cucaah cun rian ka nei lo te hlah, rian ka nei lo te hlah. Kan rian a ngen tuk cu nu le hna. Kan rian ngen tuk hringhran. Atu kan rian kan tlolh ahcun Khoika kan kal hmanh ah a biapi bikmi kan innchungkhar kan tlolh le naa nuam hlei ah lo kha. Conference zong atu bantuk zok lengmang ko US zong ah khan ra hmanh ulaw nan nuam hlei ah lo. Nan rat chung te lawng nan nuam ah le nan tlun innchungkhar pi a tam tuk te lai. Le cucaah cun kan Khrihfabu kan kal hlan ah chungkhar kan cawnnak kha a si. Chungkhar in ka thok lengmang nak kha ruang cu chungkhar in Ṭuanvo tete kan ṭuan dih ta lo kan chuah ahcun kan fale nunnak thlarau pinah kan vale zong an dam lo an ingpuang an thin tuk le cucaah cun daithlang an um lo in kan tuahmi vialte hna hi kan fale kan cawnpiakmi hna zong hi Bawipa rian a si ti lungput tuah ko sih na tha nuam tuk la Zeicahtiah Bawipa nih mi thlarau tlaihter kha a kan fialmi a si. Mi thlarau na tlaih ahcun Bawipa laksawng cu vancung khua um. Na fa thlarau na tlaihmi kha pei Bawipa nih midang thlarau tlaihnak a duh hmasami si cu. Cucu a kan cawnpiakmi a si. Cuti kan tuah tikah cun ih tlawm zong a nuam ko dakaw. Rawlṭam zong dakaw a nuam ko cu. Asinain kanmah kan ih tuk, kanmah kan khim tuk, kanmah ca tlamtling tuk kan i chiah chung cu fale ca zong tlamtling kho lo. Midang ca zong tlamtling kho lo. Bawi Khrih ca i pumpeknak ding hrim cu a um kho ti lo si. Cucaah cun zei thil na tuah mi paoh kha na innchungkhar i ten sin na tuah mi te zong siseh, na fale cawnpiak mi te hna zong kha Khrih rian a si ti lungput tuah kho. Tuah kho na tha chia hlah. Lo ah na pekmi vialte zong kha Bawipa rian a si ti tuah kho na tha chia hlah. Ni ni khat ah cun vancung khua na phak tikah Bawipa nih an hal te lai. Company ah nazi pa zeidah na ṭuan timi nakin na nun chungah Bawipa ca zeidah na tuah ti si te lai. Cu tikah chim ding kan nei lo cu poi tuk lai dakaw. Kan i chim ve awk kha um ve seh. Kan fale kan cawnpiakmi hna, kan vale cung kan tuahmi hna, Khrihfabu cungah pawngkam kan tuahmi vialte hna kha Bawipa he kan ton tikah cun lungtho thanuam tein chim awk ngei ve usih. Kan biahram ah kan chim cang bantukin kan zumhnak kum zakhat a reng ti lomi Laimi kanmah kum in kum 30 kum 40 cangmi hna zumtu nulepa hna Khrih dawtnak kan theihnak zong zeimaw cangmi hna nih a hram in kir lengmang ti hlah usih. Kan zumhnak hi ngakchia men bantuk in thlen khawhmi le rawh khawhmi si ti hlah seh. Atu in na neihmi zumhnak hi hmai kalpi law na fale sinah tleng tuah, nan pa sinah tleng tuah, nan nu sinah tleng tuah law na Khrihfabu sinah tleng ve tuah. Cucu tuchun ah Paul nih Efesa sinah a kuatmi hna a lamkip in kan ṭhen awk si a timi chungah a biapi bikmi cu mi nunnak thlen kha a si, mi thlarau tlau tlaih kha a si, zumhnak ṭhen kha a si ti kha tuchun ah hin chim ka duhmi a si. A ṭhami ma cun Bawipa nih kan dihlak caah thluachuah kan pekpiak ko seh. Tuni sung i tuni sung lawng si lo nizan caan ah khal caan kan chiahmi upatnak thawn in a hmangtu nu le siseh pa le siseh nan par ah lungawinak tampi kan nei ti kha sim ka duh. Program kan suai tikah tlamtling lo ngaingai. Zeicahtiah online kan ton awk hi a har zet i a tam sawn cu OC pawl kha online kan tong aw ṭheo i cumi cumi siseh cumi siseh ti kha direct in kan chiah. Anmah personal sut bak loin a ṭhenkhat cu Bawipa ṭihzahnak thawn ti caan pe an hmang thei, ṭhenkhat cu damlonak le phunphun ruang hmang thei lo kha an tampi. Cumi sungin tlamtling te caan hmansak tu nan zate par ah lungawinak tampi kan nei ti kha sim ka duh. Cun tuni caan ah hit vek in chairperson dinhmun in upa ṭuanvo in petu ṭuanpi OC siseh EC nu le nan zate par ah lungawinak tampi ka nei. Ka tlamtlin lonak le ka ṭhelh ka palhnak tampi um ko ding Jesuh Khrih min in ngaithiam hram u ti kha sim ka duh. Cun conference ah tlamtling lonak inn ei lam siseh riahnak a phunphun mi zan ah feedback kan tuah i a ṭha tuk i kan tlamtling lomi kha aw kan tlamtling lo si himi cu hmailam ah kan zuam ding a si timi kan thei a ṭha tuk i cumi kan tlam kan tlamtling lonak tete kan hmu kan thei kan lungawi kan ri a sia hrimhrim lo. Cuti lai i yang ka ting ṭhancho kan zuam sinsin ding, tlamtling kan zuam sinsin ding, a ṭha sinsin kan zuam sinsin ding timi kha theihter ka duh. Cun tuiṭumi speaker kan sawmmi Reverend Hlei Sung Nunnak a khal ka lungawi tuk i ma bulpak hrimhrim in a hleice lungawi thu sim ka duh. Bawipa ṭha tuk EC in siama Hlei Sung siseh ti an ti ve tein kha a rang thei bik in contract ka tuah tikah khan a nuam tuk. Upa mifim le Pathian ṭihzahmi contract i yang ka nuam hi a nuam tuk, a hahdam tuk, a hahdam tuk, a nuam tuk. Ka tuah ding mi tete sim ka theih lo mi te cu khi kan ron aw kan piak aw kan yak ko mok hrimhrim a hi a hahdam a um a kiak um hrimhrim a nuam tuk timi kha sim ka duh i kan lungawi tuk. A tang lai mi hmaikar aw hmaikar sung kha CBC ring ah kha caan hmang ding a si ding i cumi sungah khal Bawipa an nunnak le hmurka hmang sin sin hram seh timi kha hi tong mun sin sim ka duh i tu ahcun bannak hla Khrihfa hlabu nambat 25 kan sak ding i music le praise and worship pawng khin hruainak in ka caan kan hmang ding i cun cumi ṭhe ah Reverend Hlei Sung in thluachuah peknak in kan tu caan kan cem ding i cumi ṭhe ah kha vak ta lo in kan ti le rawl hrang ah kha Pastor Za Uk Lian nih kha Bawipa hnenah lungawi simnak an nei tlang ding i ale malte kawhran hnenah zaangfah ka dil duhmi cu mikhual deuh kha hmaisa ei thei seh la ti kha zaangfah kan lo duh. A san cu hla deuh tlung ding an si, ṭhenkhat hla pipi kan nih kha cu innte kan si tikah kha innte kha neta ah kha in mikhual tu kha hmaisa ṭan si tirin caan kan hmang ke u timi kha sim ka duh. Kan bu in kan i ton ṭhan tiang in Kan bu in kan i ton ṭhan tiang in nan sinah Pathian um ko seh. Amah nih him ding ko seh. Amah chimhrin. A hmun zungzalmi Bawipa kan Pathian dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau hawikomhnak cu a vuihnihnak CCA DK Nubu Conference ah a rak chuak khomi hna fanu fapa nan dihlak cungah le tuchun Bawipa thangṭhatnak ah a rak chuakmi hna nan dihlak cungah siseh, online in a rak kan hrawmtu zumtu vialte nan dihlak cungah atu le a zungzal dong loin hmun camcin ko seh. Kan ti ro caah thlacam hna usih. Ka pa sunparnak na ta si ko seh. Tuchun ka pa na thawh ṭhan na thiang zong ka pa thlawn na kan chuah ṭhan caah Bawipa kan na min kan thangṭhat ko. Bawipa tuchun ah ka pa na thlarau tirawl tampi ka pa na fanu hmang ka pa na kan pek kan i lawm hringhran. Kan thlarau caah ka pa ṭhannak tirawl ah Bawipa thlawn na chuah cang caah kai lawm min kan thangṭhat ko. Bawipa Denmark nubu hna nih ka pa an i timhtuahnak ka pa tlam na tlinter i a dongh tiang zong ka pa na thlarau ṭhawnnak he ka pa lam na kan hruai caah kan lawm min kan thangṭhat. Bawipa atu zong a donghnak bik Bawipa nangmah nih thlawn na chuah mi hna dawtnak tirawl i hrawm ṭhan ding ka pa atu ah timhtuahnak kan nei. Bawipa hi tirawl hi ka pa nangmah min kan ei kan ding cang lai. Kan nunnak ah kan pum caah ka pa damnak ṭhannak tirawl ah ka pa thlawn na chuah cang caah min thangṭhat ko seh. Sunparnak ta si ko seh. Kan nunnak kan tirawl vialte na kut thiang ah chan in Jesuh Khrih min thla ka cam ka biak ka Pathian. Amen. Ka tum ko.